What's up, man? Calm down. Hello there. I gotta tick. Okay. Bästa tillrun. Synnedags. Okej, vi kommer så mycket nu. Yeah. Besti tími lífsmanns. Nema gesti. Hvað segir þér svo? Hvað er hæll nóma? Ég verð ekki þeim. Þetta var ég sem bara búin að hún. Sér allt að byggja. Okay, it's not clear.